masuk tujuan Tanah Abang, Manggarai, Depok, Bogor 10 kereta. Bogor berikutnya rangkaian belum tersedia di stasiun Jatinegara. Jalur 3 tujuan Tangerang 2192 selesai naikkan penumpang persiapan. Jalur 3 masih tujuan trafik 92,95 diizinkan berangkat jalur 3. Akan ditutup, hati-hati. Yang terakhirnya dolar nih mah. Panjang perjalanannya. Ingat bawa kelamaan yang tadi yang pertama.
Stasiun Grogol, jadi pintu akan dibuka.